Okay, uzoswekama baba. Thoba uthule. Sivulele oyi-1 wala ekhaya azoswekama. Nangu bhuti. Nangu baba. Thula. Sembingile njani siyaphila sithanda ukunamukela waphasha njengoba sijabule ukubona ubusha benu begodi siyazichenya ngani begodi siyasho ukuthi njengoba nikhona la ekhaya izinja ziboshiwe sibawa bonyana nikhululeke nangabe mhlambe nifuna ukuyozinceda ikhona indawo yangale ningacakeki manje nibona ngicole so lokho ukugcoka kwakhona umsebenzi wehlelo lami le-Identical Force okusho bonyana ngisuka from le kwaNdebele bonyana ngizoba yingxenye yalento enzekayo namhlanje begodi ngizama ukusho ukuthi nivikelekile njengoba nikwazi ukuzivikela nifike lesimo esiyiso nathi njengoba nisifuna gcoka so sisho ukuthi we are well prepared begodi siyazichenya ngani sisho ukuthi iqhubekani izibambeni kahle ngale ndlela nizibambe ngakhona ningalahli ithemba begodi siyasho ukuthi sifisela bonke okuhle nethudu nathi abanye abantu bangabona bangathatha from la nikhona ngisho ukuthi ningathuka khulekani you are more than welcome siyabonga. Before ithule ngicela ukuthi umalume azilungisele ukuzoyala umntwana. Umalume sicela azilungisele. Siyana sikhiya Nakho munye phethi phone malume. Ngiyaxolisa. Uzokhuluma ngalo. Oh okay. Ngiyaxolisa. Ngicela avele sakaya qhubeka umalume yalumntwana. Ayalumntwana bese sizojampela kwenye. Okay. Njengoba ngimalume befuthi ngumkhulu kuye ngithanda ukusho nje kuye umntwana waka sisi ukuthi njengoba from encane kwakhe ngimaza sisemntwana omncane nje asakhula ngiyangazi ukuthi umalume befuthi umuntu beka nesineke kakhulu asakhula kuphela phambi kwama asisemncane lo mntwana njengoba namhlanje siyimbona I think it's been almost 7 years back ngamboni until today ngisho ukuthi ngizombona ngithi mangizwa bonyana umntwana useseyiyona intombi I was very proud and I'm still so okay njengoba aso ngithanda ukusho bonyana ukuthi nje ngoba akwazi ukubekezelela tothi kulesimo akiso ngithanda ukusho ukuthi makaqhubeke ayibambe ngendlela ayibambe ngakhona begodi siyamhalalisela simndeni begodi siyasho ukuthi ikusasa lakhe
liyashayina, we are behind her, and then sizoyenza ngazo zonke indlela bonyana ukuthi kuqhubekela phambili begothi amantombazana afana naye bayithathe from kuye begothi sizomnikeza isekelo begothi senze isiqiniseko sokuthi uyoricha igoli yakhe njengoba asikhombisile ukuthi ukwazile ukubekezela and up until now lento esiyiqala njengoba sesiyiqalile ngingathanda ukusho kumama wakhe ukuthi mama ukhulise kahle ngicabanga ukuthi you are very proud of this young lady and I believe that ukuthi this is the best and I believe ikusasa lakhe libheke ngabantu abaningi bakhona abanye bazama ukuthi ngihle bathi out is teeth what you know, you know, it's ukuthi I am what I am and then we are definitely proud of you. Kukhona esimphathele khona esomnika njengoba sizile siyambongisa begothi sisho ukuthi mntwana qhubeka uzibambe ngendlela uzibamba ngakhona sikufisela konke okuhle siyabonga. Amamnandi kangaka okukhuthaza ingane ngicela sifulele umalume and then ngizocela uRafadi Tebogo asondele eduze ezoyala ukukwana naye ayidluliselele bekade sifuna lekulo uRafadi Tebogo ngicela asondele Wangubena kujobi